Assalamu alaikum. Onorá keén asó? Alhamdulillah, aññí yó bála así, onorár dua borhote. ICJ mazé ze uggúa Bormár torfóttu deligecon giíl, é deligeconottú duwá membaroré Bormár hókumote súu diyé, Ko Ko Laing adde Dhaktor Thida U re. Súu diyé dé kiyólla, Gembiyaye ze uggúa Ruáingaré jenosaid hoiyóre kes goijjé Bormár hókumotólla, é mamala yíanor mazé Bormár hókumotóre sóoinlé dé télla bóliyoré. Tóile yá añára puáinor mazé aiyí. Giyé dé 8 Februari 2026or mazé Ko Ko Laing adde Thida U re súu diyé Bormár militeri hókumotór torfóttu izzot goríyoré, kiyá Bormár hókumotóre bodda ekkán musibotottú basaiyé dé télla bóliyoré. Ruáingar uore ze uggúa jenosaidor kes solér, é kes íinor mazé ítara duizon zaiyóre Bormár uore ze uggúa eligecon laiggé, Bormár uore ze uggúa jenosaid goijjé hoiyóre kes baijjé, é kes yíanor mazé ítara zaiyóre sóoinlé dé télla bóliyoré. Ítararé ze uggúa izzot bokcíc goijjé, íba horé goijjé héen hoilé National Defense and Security Councilor mazé diyé dé yá, Kakuere adde Loncoré Konzir torfóttu diyé dé yá. É miting íba foijjonto organais goijjé dé horé, Kakuere adde Loncoré Konzir ofisor mazé. Ére becá-becí bodda bodda manúic ókkol zoonor fore, Bormár VIP VIP hókumotór manúic ókkol zoonor fore. É zaga yíanor mazé Ko Ko Laing adde Dhaktor Thida U re izzot bokcíc goijjé dé yá. Yáni eddóilla mikká zodi añára hoiddé óile fúlor sára túlor sára de de íba ar yá izzotor sáñte íba diyé dé yá ítararé. Ítararé izzot bokcíc goijjé dé yá. Tóile ei izzot ibá ítararé goijjé dé Bormár ze uggúa Jenerel asé Min Aung Hlaing, yá uggúar hókumotór torfóttu goijjé dé yá. Tóile Jenerel Min Aung Hlainge lekcáror mazé yián hoiyé dé, onorá ze hodin añárár Bormá decóttu Bormár kílaf jenosaidor ze ekkán kes boinné, ze kes toiyar óiye dé Gembiyar torfóttu, yíanor mazé onorá dunízon zoonor zoriya añárár izzot baiccé, añáráre onorá becá-becí sóoinló, becá-becí sápot goijjó. Étolla bóli hoiyóre e súu iín, izzot iín ítararé bokcíc goijjé dé yá. Ziyánor mazé ítara bála bála zuaf ókkol diyé hoór ICJ mazé. Toi yíanolla bóliyoré ítararé izzot bokcíc goijjé dé yá, mujulíc mataiyóre. Tóile aziyar hóbor eddúr, hóboror mazé banaiyóre ed gorón thík noó. Cúkuriya, onorá añáre becá-becí sápot goródde yíanolla bóliyoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.